Halo guys, Assalamualaikum, selamat datang kembali di NN Top Eleven Channel Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun berada Tidak terasa sekarang kita sudah berada di babak semifinal Liga Champion Dan hari ini tim saya dipertemukan dengan rival terberat saya di musim ini Yaitu Jester FC, tim asal Spanyol Bukan hanya di Liga Champion, tapi gestar FC juga menjadi lawan terberat saya di Liga dan juga Cup dan kita sebelumnya sudah pernah bertemu di mana tim saya kalah telak di pertemuan pertama dengan skor 4-0 tanpa balas. Jadi, pada pertemuan kedua ini saya memiliki misi balas dendam untuk menyingkirkan Chester FC dari babak semifinal Liga Champion musim ini. Hahaha. Oh iya, kita nggak boleh dendam guys. Gak jadi dendam deh. Takutnya malah tim saya yang kalah. Kita main aman aja. Soalnya nyimpen dendam itu nggak baik. <laughs> Apalagi Jester like FC memiliki kedalaman skuad yang jauh lebih bagus. Tapi setiap tim punya kelemahan dan saya pernah mengalahkan Jester like FC di laga uji coba. Dari sana saya belajar menganalisa di mana letak kelemahan mereka. Dan saya harap taktik, strategi, dan formasi yang akan saya terapkan di leg pertama babak semifinal Liga Champion kali ini berjalan baik. Oke, okay, tapi sebelum kita membahas lebih jauh buat teman-teman yang kebetulan belum mendukung channel ini, jika berkenan kamu bisa terus mendukung saya dengan cara klik tombol like, subscribe dan aktifkan juga notifikasinya agar teman-teman selalu tahu update terbaru dari NN Top 11 Channel. Oh iya, buat teman-teman yang komentar di channel saya khususnya para sultan yang bertanya, "Bang, di mana sih beli token yang murah tapi amanah?" Oke, okay, kebetulan banget guys buat para sultan yang mau beli token murah dan yang pasti amanah saya rekomendasikan teman-teman beli token di Kiano Store. Jadi di sini tuh kamu bisa membeli token dengan harga yang lebih murah dan kebetulan banget guys, lagi ada banyak promo menarik. Jadi untuk para manajer Sultan cek aja langsung ke Instagramnya Kiano Store, linknya ada di deskripsi video ini ya guys. Oke, jadi Jestar FC menerapkan formasi 442, tapi bisa saja berubah sewaktu-waktu karena saya rasa manajer Jester FC juga mengincar kemenangan di pertandingan ini. Jadi, kita harus tetap berhati-hati. Dan di pertandingan kali ini saya masih mengandalkan pemain yang sudah bertahan sejak lama. Jadi, tidak ada yang benar-benar spesial di susunan tim saya musim ini selain trio penyerang yang saya miliki. Sedangkan, gestalt FC yang memiliki kedalaman sekuat yang jauh lebih bagus, saya rasa mereka tetap percaya diri menurunkan pemain andalannya ketika mengalahkan tim saya di pertemuan pertama, guys. Arimani, Cunningham, dan Abbas, mereka adalah tiga pemain yang paling berbahaya di susunan tim inti gestalt FC. Jika mereka berhasil menguasai bola, tentu mereka akan langsung dengan cepat mengancam pertahanan tim saya. Sepak bola bukan hanya soal penyerang. JSR FC juga memiliki pemain bertahan yang sangat bagus dipadukan dengan kombinasi pemain di posisi lain yang seimbang di seluruh area membuat mereka lebih percaya diri untuk bisa mengalahkan tim saya di pertandingan nanti, guys. Apalagi JSR FC memiliki statistik yang bagus ketika menyerang dengan rata-rata mencetak hampir 4 gol setiap pertandingannya dan dipadukan dengan pertahanan yang sangat solid membuat mereka menjadi salah satu tim dengan pertahanan terbaik. Oke, untuk itu saya harus membuat keputusan sulit sebelum pertandingan. Jadi, rencana saya yaitu menerapkan strategi parkir bus di pertandingan kali ini. Iya, betul, strategi parkir bus, tapi dengan taktik yang mungkin bisa mengejutkan lawan karena saya berencana tidak akan bertahan sama sekali. Justru, saya akan membuat taktik dengan mental tim gigih menyerang. Formasi yang saya terapkan hanya untuk mengelabui tim lawan. Mereka akan mengira tim saya bertahan total. Padahal sebaliknya, tim saya justru akan menyerang total dengan taktik gegen pressing untuk mengejutkan mereka. Oke, untuk taktiknya sendiri saya menerapkan taktik dengan mental tim gigih menyerang. Fokus umpan sayap kanan, gaya mengumpan panjang, serangan balik mati, kemudian gaya tekanan tinggi, gaya tackle keras, gaya penjagaan jaga daerah tertentu, dan jebakan offside nyala. Oh iya, saya ingatkan lagi pastikan sebelum pertandingan kondisi pemain bugar dan moral pemain mantap serta bonus latihan kalau bisa maksimal 10% untuk tim dan individu. Oke, jadi hari ini saya coba menerapkan formasi 4-2-4 parkir bus Karena saya tidak menempatkan striker sama sekali di posisi depan guys Dan saya baru pertama kali menggunakan formasi 4-2-4 parkir bus Nanti kita lihat dan analisa hasilnya Seperti apa? Saya harap tim saya mampu mengimbangi Jester FC di babak semifinal Liga Champion musim ini Oke, pertandingan akan segera berlangsung Mari kita lihat susunan dari kedua kesebelasan Oke, jelas Jastar FC lebih diunggulkan untuk bisa mengalahkan tim saya di pertandingan kali ini. Mereka memiliki kedalaman sekuat yang jauh lebih bagus, dan mereka memiliki striker bintang 9 yang tentu akan sangat menyulitkan. Oke, pertandingan sudah berlangsung, jadi di menit kedua tim saya mampu mencetak gol cepat ke gawang Jastar FC. Setelah memanfaatkan bola rebound sepakan Frank Lampard yang berhasil ditepis penjaga gawang Jastar FC. Messi yang berdiri tidak terkawal berhasil menyambar si kulit bundar dan bola pun masuk ke gawang Jestar FC untuk membawa FC Buteng unggul 1-0 untuk sementara. Oke, okay, jika kita perhatikan proses terjadinya gol di sini kita bisa melihat pemain depan FC Buteng membentuk pola segitiga di dalam kotak penalti mereka. Salah satu pemain bertahan Jestar FC justru tertarik untuk menghentikan lapat daripada menjaga Messi yang tidak banyak bergerak di dalam kotak penalti. Dan salah satu back sayap kiri mereka juga terlambat turun untuk menjaga Messi, yang berdiri tak terkawal sama sekali. Ketika tendangan lafaz berhasil ditepis dan bola muntahannya mental, tidak terlalu jauh, back sayap Josephine terlihat belum siap dan panik ketika Messi langsung menyambar bola masuk ke gawang mereka. Guys, ini sedikit kejutan pertama untuk lini pertahanan mereka. Oke, ketika kita menerapkan taktik dengan mental tim, gigi menyerang itu akan membuat banyak celah yang terbuka di area pertahanan tim kita, guys. Seperti yang terjadi di menit ke-9, Chester FC hampir saja mencetak gol untuk menyamakan kedudukan. Beberapa pemain bertahan FC Buteng terlambat turun, Cunningham dengan kemampuan individualnya berhasil dengan mudah melewati pemain saya dan melakukan sepakan keras. Beruntung, bolanya masih melambung dari Mister Gawang FC Buteng. Pertandingan ini dihadiri oleh manajer dari kedua kesebelasan yang membuat pertandingan ini berjalan sangat sengit dan menarik. Lemahnya lini pertahanan tim saya kembali terlihat di menit ke-13. Jestar FC mencoba membangun serangan dari sisi sebelah kanan pertahanan tim saya dan yang membuat saya terpana yaitu pergerakan Arimani di area tengah. Dia bergerak seolah akan kembali ke belakang dan membuat Erkan Bagot tidak terlalu memperhatikannya. Lalu ketika dia tahu Erkan Bagot lengah, Arimani langsung berbalik arah dan berlari ke area yang terbuka untuk menerima umpan dari rekannya. Beruntung sepakan keras Arimani di depan mulut gawang FC Buteng masih melambung di atas Mister Gawang. Tidak ada gol yang tercipta, skor masih 1-0 di babak pertama. Striker Jesta Vesi benar-benar membuat perbedaan pergerakan tanpa bolanya luar biasa hingga membuat pemain bertahan saya terkecoh untuk yang kesekian kalinya guys. Umpan panjang yang dikirim dari kanan lagi-lagi membuat cantuk pertahanan tim saya berdetak kencang setelah Arimani berhasil menerima bola dan melakukan tembakan jarak dekat di depan mulut gawang tim saya. Beruntung Arimani sepertinya sedang tidak dalam performa terbaiknya. Tendangannya lagi-lagi meleset dari sasaran dan bola pun keluar lapangan. FC Buteng yang tidak banyak menguasai bola justru berhasil mencetak gol keduanya. Sebelum terjadinya gol, mari kita perhatikan pergerakan Alpate, striker andalan saya yang usianya sudah tidak lagi muda. Seperti halnya Arimani, striker Jester FC yang berulang kali melakukan pergerakan tanpa bola yang tak terbaca. Alpati pun demikian, dia seolah berbalik arah agar back lawan tidak mengikutinya. Dan ketika dia tahu back lawan lengah, dia bisa dengan cepat berada di posisi yang tepat lalu masuk ke jantung pertahanan tim lawan tanpa penjagaan. McAlister yang mengetahui hal tersebut langsung mengirim umpan crossing dari sisi kiri dan langsung disambut oleh Alpate dengan sudulan. Walaupun masuk ke gawang Jestar FC membawa FC Butang unggul 2-0 untuk sementara. Di akhir babak pertama saya tidak banyak melakukan perubahan karena saya rasa pemain-pemain saya sudah bermain maksimal guys. Dengan menerapkan formasi 4-2-4 tanpa striker membuat lini pertahanan Chester FC seperti kebingungan menjaga penyerang FC Buteng yang sudah bersiap di area pertahanan mereka. Permainan melebar membuat mereka harus bekerja keras untuk menutup area yang terlihat berbahaya. Kita lihat di sini ada tiga pemain sekaligus berusaha menutup pergerakan berjueta di sisi kanan pertahanan mereka guys. Dan beberapa pemain lain tertarik dan bergerak ke arah di mana bola berada. Ini membuat satu lubang kecil yang bisa dimanfaatkan dengan baik oleh Lionel Messi yang bergerak masuk tanpa penjagaan. Berjueta yang bergerak di sisi kiri langsung mengirim open crossing dan disambut oleh Messi dengan sumbulan. Bola pun masuk ke gawang Chester FC. Skor kembali berubah menjadi 3-0 di menit ke-48. Untuk sementara, jester FC tertinggal, tapi mereka masih belum melakukan perubahan dan nyaris saja tim saya mencetak gol kembali. Tapi sepakan Alpati tidak terlalu berbahaya; bola masih bisa ditepis dengan baik oleh penjaga gawang Gestalt FC. Gestalt FC mulai kesulitan; mereka lebih sering mengandalkan serangan balik cepat untuk mencetak gol. Beberapa serangan berhasil digagalkan dan membuat manajer jestaf FC melakukan perubahan formasi di babak kedua. Ya, mereka mencoba menekan sisi terlemah tim saya dan berusaha lebih banyak menempatkan gelandang untuk menguasai bola. Strategi ini cukup berhasil membuat pemain saya kehilangan bola. Mereka bermain sangat bagus di babak kedua. Serangan balik pun tercipta. Oke, okay, ini adalah salah satu resiko menerapkan taktik dengan mental tim gigi menyerang. Hampir semua pemain saya meninggalkan posisinya dan hanya menyisakan satu pemain di area belakang, dan ada dua pemain depan Jackster FC yang sudah bersiap menyerang dengan cepat. Tapi beruntung Cunningham terlalu egois. Dia berusaha menggiring bola tanpa berpikir untuk memberikan umpan pada rekannya. Bola pun berhasil direbut dan tidak ada gol yang tercipta. Skor masih 3-0 untuk keunggulan tim saya. Di menit 64, tim saya kembali mengancam lini pertahanan Jazz Star FC lewat kerjasama apik semua pemain FC Buteng. Alphate mengirim umpan crossing yang bagus dan disambut oleh Messi. Tapi beruntung penjaga gawang Jestar FC melakukan double save untuk mengamankan gawangnya dari kebobolan. 3 menit berselang, giliran Jackson FC yang membalas serangan lewat aksi individu Abbas. Gelandang saya palsu yang memiliki kualitas individu di atas rata-rata gelandang lainnya membuat pemain saya kelabakan dibuatnya guys. Beruntung sepakan kerasnya masih mengarah tepat di pelukan penjaga gawang FC Buteng, Yasin Bono. Tidak ada gol yang tercipta untuk Jester FC. Oke, sekarang mari kita perhatikan sedikit celah dari Jaxer FC yang menempatkan 3 back tengah ketika bertahan. Dengan menempatkan 3 back tengah membuat kedua sisi pertahanan mereka terbuka. Ini membuat gandang serang kanan atau kiri saya bisa leluasa bergerak bebas tanpa ada yang menghalanginya guys. Apalagi di sini saya menempatkan empat gandeng serang yang membuat lini pertahanan mereka kesulitan menjaganya. Terpaksa mereka harus melakukan pelanggaran keras untuk menghentikannya. Dan Alphate berhasil menuntaskan tugasnya dengan baik. Dia berhasil mencetak gol dari situasi bola mati. Tendangan bebasnya meluncur ke sudut kawan dan masuk tanpa bisa dihentikan oleh e, benteng pertahanan terakhir mereka. Skor kembali berubah. Kali ini FC Buteng unggul 4-0 atas Jestar FC di menit ke-72. Di akhir babak kedua, hampir tidak ada serangan yang berbahaya dari kedua kesebelasan sampai peluit tanda berakhirnya pertandingan ditiup skor bertahan 4-0 untuk kemenangan FC Butang di leg pertama babak semifinal Liga Champion musim ini. Oke, okay, jadi kesimpulannya formasi 4-2-4 Parkebus benar-benar mengejutkan tim lawan. Mereka sudah berusaha keras melakukan perubahan untuk bisa memperkecil ketertinggalan, tapi tidak membuahkan hasil sampai pertandingan berakhir. Meskipun dari segi kualitas pemain Jestar FC lebih diunggulkan, tapi dengan taktik, strategi dan formasi 4-4 tanpa striker bisa mengimbangi mereka dalam hal penguasaan. Dan tim saya juga melakukan lebih banyak percobaan tembakan ke arah gawang dibanding Jestar FC. Tentu ini pencapaian yang luar biasa dan kita bisa mengambil pelajaran dari pertandingan ini bahwa tidak selalu tim besar bisa mengalahkan tim kecil. Oke, dan untuk MOTM Nya sendiri yaitu Yasin Bono sang penjaga gawang yang berhasil menghentikan serangan Jestra FC sepanjang pertandingan tadi guys. Sedangkan pemain bintang 9 Jestra FC yaitu Arimani tidak bisa berbuat banyak di pertandingan ini. Oke mungkin itu saja yang bisa saya bahas kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman yang telah mendukung saya di pertandingan ini yaitu Coach Abir Saputra, Toti Dewa, Hendra, Lubak, Smelly, kemudian Bayu Kasela, Rian Sandi, dan Coach Rai. Terima kasih. Berkat dukungan dari teman-teman, tim saya mampu mengalahkan Jestark FC di leg pertama babak semifinal Liga Champion musim ini. Dan terima kasih banyak buat teman-teman yang telah menonton video ini sampai selesai. Terima kasih juga buat teman-teman yang selalu mendukung saya sejauh ini. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga, salam top 11 Indonesia.